Hola amigos, Edgardo aquí. Miren, prendí mi camioneta y empezó a fallar. Estaba bien inestable. Le puse mi escáner y me arrojó que estaba fallando el cilindro 2. Entonces lo que hice fue apagar la camioneta, vine y cambié de posición los coils. Borré los códigos, volví a prender la camioneta y me volvió a fallar otra vez el cilindro 2. Entonces apago la camioneta, quito los coils, quito las bujías y las cambio de posición, vuelvo a acomodar los coils y sigue fallando otra vez. Después me doy cuenta que la conexión, esta conexión de aquí, se había trozado. Miren, aquí la tengo. Este es el socket. Miren, se trozó el del centro. Y pues no me di cuenta y estuvo fallando y fallando. Aquí están los tres cablecitos. Ya le saqué punta, pero el del centro se había trozado. Afortunadamente yo cada que voy a un yonke me fijo todo el tiempo en los motores. Y siempre busco algún motor que esté similar al motor que yo tengo, a los vehículos que yo tengo. Y siempre compro todas las conexiones. Todas estas conexiones me salieron como alrededor de 100 pesos. Miren, aquí están. Aquí están el cable o la terminal que yo necesito. Aquí está la conexión a los coils. Aquí le trocé esta de aquí, que vendría siendo esta de aquí. Y es la que voy a poner allá. Entonces, pues simplemente voy a conectar color con color. Aquí tengo un azul, un negro y un blanco con negro. Aquí tengo, miren, el azul, el negro y el blanco con negro. Los voy a conectar, los voy a entapar, voy a acomodar el coil y seguramente ahí va a quedar solucionado el problema. Y todo por esto, miren. Uno nunca sabe, hay que estar prevenidos. Ahí les paso ese tip. Nos vemos. Peace out.